Mira, este chico estaba a punto de sentarse cómodamente a comer en el avión cuando el pasajero que estaba sentado justo delante de él, sin pensarlo 2 veces, reclinó su asiento por completo. El chico intentó enderezarlo, pero el pasajero de delante levantó el asiento entero y lo colocó directamente encima de él. El pobre chico gritó de dolor. Justo en ese momento, una azafata llegó con una taza de café caliente. Pero antes de que pudieras ver lo que hizo el chico, ¿quién te protege? Si tu respuesta es Dios, dale a me gusta a este vídeo, suscríbete al canal y sí, deja un corazón rojo en los comentarios. Pero el hombre que estaba delante de él, sin pensarlo 2 veces, le arrebató el café. Luego, con toda tranquilidad, empezó a bebérselo y sin piedad le arrojó lo que quedaba al chico.